Halo guys, kita lagi di acara. Sekarang ini kita mau di hutan di sana. Ini kita mau jalan-jalan. Iya guys. Kita ada Rara juga. Ngambil apa tuh? Ngambil emas kita buat. Dia nanti dari adik aku. Coba. Kalau belum bangun ya udah kita tinggal aja. Mantapnya kecil. Yaudah yuk. Ini mantap guys. Ternyata adikku belum bangun. Ngeselin banget ya, kayak adik kecil masih hidup. Kasihan kalau kita begini. Tada. Udah sampai. Sampai sana aja deh. Iya enggak? Sampai sana aja ya. Loh. Yes. Palingan bukan aku. Bagus. Belum ada pemandangan sih guys. Tapi nggak apa-apa. Oke. Ayo ketemu. Mana? Tapi kayak kalian cuma mau ke sini. Kalian lihat gak sih ada masjid? Anak kuda dua masjid ini orang kita. Kita mau perjalanan pulang. Oke guys, kita mau perjalanan pulang. Aku ngerti. Foto lagi. Oke guys, dadah.